Hitantsika edy amin'ny fiainana aty zegny izy tsy voatery miasa mafy satria zay zegny mahazatra antsika hoe tsy maintsy miasa mafy, tsy maintsy miasa mafy tamin'andro taloha zegny. Fa amin'andro antsika vahiny zao ty zegny, amin'andron'ny teknôlôjia zao ty zegny tsy voatery zay zegny. Fa anao zegny managna safidy, na anao hiasa mafy, izy koa ty hiasa mafy zegny anao dia miasa mafy anao satria anisany azahoagna vola koa zegny ny miasa mafy. Fa misy terme zay zany teny vahiny amin'ny tenin'ny anglais zegny leverage. I leverage zegny mila hainao zegny ny mampiasa minimum d'énergie avy aminao, maximum de productivité. Donc zegny mila hainao mitsabo eo dia mitady moyen hafa zegny ialanao amin'ny miasa mafy io zany. Ka ireto zegny agnisan'ny moyen azo ialagna izay zany. Ny moyen azo ialagna izay zegny ny fianaranao marketing digital. Marketing digital na koa hoe marketing d'affiliation. Marketing digital na marketing d'affiliation. Ndao ndraiky zegny atsika niany atsika tsy volagna mahakasiky nina marketing d'affiliation fa aloha zegny azavaintsika ny marketing digital. Ny marketing digital zegny karaha ty mazine zegny anao zio ty managna-hevitra anao, misy raha zegny tegna hainao mampiavaka anao amin'olo maro zegny. Exemple zao hoe fandrahoagna hanigny, managna recette zegny anao miavaka amin'olo maro, miavaka mihitsy zegny recette-nao igny raha tegna hainao zegny mikarakara sakafo. Dia ilay savoir faire anao igny amin'izegny zegny agnanaovanao vidéo ohatra zio ty magnazavy raha zay zegny amin'olo maro. Sazinao supposons amin'izegny zegny vidin'ny raha igny amboarinao zegny ilay vidéo, rehefa voamboatranao ilay vidéo, izy ka tokony atao montage, izy ka vidéo série zegny mitohitohy zegny izy amoronanao ilay module zegny. Karaha zay boka amin'ny marketing digital, amoronanao ilay module amin'izay zegny ilay savoir faire anao igny dia ampidirinao agnatina formation. Sazinao donc zegny izy ake zegny ilay savoir faire anao mampiavaka anao amin'olo maro. Tsy vitan'izay amin'izay zegny, mila amin'izay zegny anao mahay mivarotro i savoir faire anao igny zany. Amin'andro antsika zio ty zegny efa tsy voatery célébrité na artiste mety atonga anao mpanambola, efa tsy célébrité na artiste eky fa mila mahay marketing anao ndraiky vente. Mila mahay mivarotro zegny anao. Donc mba ialanao miasa mafy be zegny eky zegny mila mitady moyen zegny anao, mila mitady moyen anao, tous les moyens amin'ny agnatin'ny réseaux sociaux zegny, tous les moyens na Facebook na YouTube mianatra zegny anao mahakasiky ny marketing. Izy koa misy formation quelque part mampianatra marketing, mianatra marketing zegny anao. Rehefa commence mahay marketing amin'izay zegny anao mivarotro savoir faire anao igny zegny anao. Na soit mivarotro passion anao, amin'ny passion anao zegny mila hainao zegny magnavaka ny raha gratuit ndraiky ny raha mampisy revenu. Azazonao raha tiako volagna, mila hainao zegny mampiavaky raha aby zay zany hoe ity zegny raha gratuit dia ity raha en privé. Ça veut dire zegny le raha en public le raha en privé zany. Azonao donc zegny afaka zegny anao mianatra marketing na vente dia mivarotro le raha tokony azonao ambidy. Satria tsika jiaby zao ty na anao mizaha zao ty zegny anao managna savoir faire, anao managna passion, anao managna talenta, anao managna spécifique knowledge, connaissance spéciale mampiavaka anao amin'olo maro zegny. Raha magnan'izay afaka koa zegny anao miasa amin'olo, mbola afaka mampidy bola fô ka anao fotoana zay. Fa ny amparisanao zegny
ny famoronanao i businessinao izy business ny fanagnanao la business ninao na hoe na affilié miaraka amin'olo zegny anao de mba ça fait partie agnatina business zegny za zegny mampianatra makasiky business io zegny hitanao amin'ny millionnaire fondation formation amin'ny WhatsApp zegny hitanao ambelako amle miaraka vidéo ty izy ka tsy hitanao ke zegny de mandefa MP zegny anao ao zegny atsika miresaka makasiky raha zegny agnariny zegny ao zegny millionnaire business academy zegny agnariny raha zegny millionnaire business academy de afaka miditra agny zegny anao raha ohatra ka validé zegny miditra agnatin'le formation zegny azonao ke magnanjay zegny managna choix zegny anao na anao mbaly hiasa mafy na anao andeha hiasa amin'olo na anao hianatra makasiky ny marketing ndraiky vente zegny fa safidy zegny malalaka natao hoanao zegny azonao sorako anao hatreto izy ka azonao zegny sa hoe za hoe azonao raha nivolagno teto izy ka mbola tsy azonao zegny ampodipodiana le vidéo de ambadiky zegny misy lien millionnaire school ary aza tara zegny anao amin'ny contenu magnaraka zegny fa fotony zegny za toujours mizara contenu ho antsika jiaby peace and love